Yá baade aññí akér mazé koumor uggúa duwá lidaror zikir goríyum, zetarár zoriya koumottú bicí nuksan óiye. Toi sobse foóila aññí añárar koumor lidar kualar de eçé, zibá niki Dhaktor Wakaruddin bóli hoó, ibáre hoiyúm, aijja tuñí zodi sóoi lidar óita bóli óre, aijja tuñí Ruáingar thaim odó Ruáinga armi hámaká banaitá, tuáñr polothík honódin aijja tók 30 bosór honódin honó faida no óde yían tuñí hoói faró. Tuñí yían goríba tók ARSAr hémayot nogoillé, ARSAr honó dhoilla goríyoré tuñí lukaiyóre kúfiya tororé tuñí modot gorí nofaillé, taawun gorí nofaillé, homse hom tuñí ítarar hókke matibá tók tuñí OIC mazé zaiyóre, OIC r ziín niki Islamic countries ókkol asé, musolman muluk ókkol asé, iínoré zaiyóre tuñí indala goríyoré program banai doóidde, indala goríyoré dahái doóidde, ke ARSA hoóde ibá terrorist group. ARSA terrorist group noó. ARSA hoóde ibáye nizor hókolla tíaiyé dé, self defense goródde. ARSAye zani loiyó yían, tuáñra gandá polothík goródde híba noó, koumoré bisiyóre zibá polothík gorór híba noó, cúhurotolla namolla zibá niki fucálla polothík gorór híba noó, zan loiyóre kéladde, zan loiyóre kéladde. Otolla bóliyoré ARSA, ARSAr fuain añára aijja alhamdulillah Arkanor zominor malek kuwalaiyóre Arkanor zominottí hotá hoóidde. Tuáñra Arkanor zominottí tuáñrattí dá foijjé, tuáñrattí Arkanor zomin eri diya foijjé, tuáñra baáre tái táiyore, tuáñra namor zútha lidar kuwalodde. ARSAr alhamdulillah, asóli koumor tonzim, gurup, otolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Borma zalem militherire gul hábaiyóre, faní bát hábaiyóre, eçé zindigi goródde alhamdulillah. Allar beca beci cúkuriya. Otolla bóli hoóidde, tuñí Allar waste Dhaktor Wakaruddin, tuñí nizor hókore ada goríbolla kucíc goró, zútha hotá hoibálla de ar dúka dibálla, iínottí tuñí barat ói zogói. Yá baade aijja tarikor mazé, historyr mazé sobse boro zibá manúic, ze manúicottí niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttí nuksan tuillé, manúic ibár zikir gorír. Manúic ibá óilde, manúic ibár nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, aññí onor loi dhairek mukáteb gorídde. Mastor Nurul Salam, one yían hoói faro, onor sobse foóila hotá, onor aññí yían hoiyúm, tuáñr boc ehón hóittor tajawuz gorí giyógoi, hóittor fara giyógoi one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yían tuñí zano. Tonzim ókkol banai ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyúm, aññí tofsilor mazé nozaiyúm. Aññí tuáñre sirif yían hoiyúm, tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye, tuáñrar fuañijja báiye ekkán hotá hoitó, maistáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró. Tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoitó. Monot goró, yían hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behañ, aijja tók tuáñr gujja behañ. Toi ótolla bóliyoré tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár doroza kúla. Allar toubár doroza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno dó, ya zindala asó, zindala táikko dó óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibou. Ótolla bóliyoré, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSAre terrorist group or mazé cámil goríballa, ARSAye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór, ARSAye 300 manúic boijjé hoiyóre, boóut group ókkol loiyóre boiyór, ARSAye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkol lói zanor, iínottí bazai zogói tuñí, iínottí Allaye tuáñre hedayot douk. Moribár agottí yían cúkuriya goró dé, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yíanor cúkuriya ada goríyoré, ARSAr onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayot douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade ar uggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di solti dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyoré nosolé. Mistar Thangki né Thungki bóle, Thangki né Thangki né Thungki, Thungki né ki nam hoó buli hoó, Mistar Thungki hoór. Íbaré aññí yián hoiyúm de, íbaye musolmanor nam diyoré sóli tiddó íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar kualar eddúr gairot nái de, Ruáingga koumor lidar kualati aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí tuáñtti aijja Mogor thémor dhóre gom lager, Mogor armire gom lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyén sá tuáñtti. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyén sá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémor dhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémor dhó armi asé, híba tuáñtti gom nolager, tuáñtti córom aiyén sá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allataala onoráre hedayot douk, aññí hedayotolla dua gorír. Yá baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nur Salam edde ar Thungki hoódde íba, duniyar ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró. Honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá. Zetidin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá de, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar indala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé de óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyóre, itaráre boycott nogoríyóre zaito nodibá. Ótolla bóli aññí acá gorír onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyóre ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade aññí tamam Ruáingga koumoré hás goríyóre añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikkó, ARSA íba Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyoré boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laán taan gorón, añára íba nobáfi, nobáfi. Kiyólla bóliyoré, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaat bóli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye síyan, sówan sifot hoiyé dé, ahéri sifot ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yián buzí dé, añára yián báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla bóliyoré, añára zodi hókkor mazé así dé óile, añára hókkor mazé así dé óile, añárar iman yián de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyóre añáráre honó nuksan foóñsai nofaribóu. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyóre dua goró, yián dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felók. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felók. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaat aiyániyóre korib wokti, korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zindala niki zaya óiye, híndala zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamam Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorídde añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi ótolla bóliyoré aññí bekkúnottí maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.